Hayat bazen bitmemiş bir hikayedir. Gidilememiş yollar ve yarım kalmış hayallerden ibarettir. Dört duvar arasında sadece pencerenin ardındaki yollara hasretle bakan yorgun bir ruh. Odanın sessizliğini bozan bir adım, dedesinin gözlerindeki o sönmeyen motosiklet tutkusunu bilen bir torunun şefkatiydi. Bugün o hayali odaya getirme vaktiydi. Ekranda akan görüntüler, Karadeniz'in hırçın dalgaları ve yeşilin her tonu, yaşlı adamın yüzünde beliren o buruk gülümseme aslında hiç gidilememiş yolların özlemiydi. Torun bir mesaj yazdı tanımadığı bir yolcuya, "Dedem gidemedi ama sen onun gözleri olur musun?" Ve bir söz verildi, İstanbul'un kalbinde bir motor çalıştı. Büyük yolculuk başlıyordu. İstanbul'un karmaşasından çıkıp Karadeniz'in sonsuz maviliğine doğru sürülen her kilometre aslında bir vasiyetin yerine getirilmesiydi. Rüzgar ilk kez bu kadar anlamlıydı. Motosikletçi kaskının içinden fısıldadı rüzgara. "Duyuyor musun ihtiyar? Bak burası Sinop'un o meşhur burnu. Rüzgar tam istediğin gibi sert, hava tam istediğin gibi taze." Samsun'un uçsuz bucaksız sahil yollarında hızlandıkça sanki yaşlı adamın nefesi motorun sesine karışıyordu. Her viraj bir duanın cevabı gibi açılıyordu önümüzde. Ordu'nun o dik ve yeşil yamaçlarına tırmanırken bulutlar ayaklarımızın altına serildi. Yeryüzü ile gökyüzü arasında bir hayalin peşinde kaybolup gidiyorduk. Rize'nin sisli yaylalarına vardığımızda çay kokusu ciğerlerimize doldu. Yağmur hafifçe çiselerken bu yolun sadece bir gezi değil, bir vefa borcu olduğunu anladık. Artvin'e yaklaştığımızda güneş veda etmeye hazırlanıyordu. Karadeniz'in en doğusunda yolun sonuna geldiğimizi düşünürken telefonun titreyişiyle zaman aniden durdu. Torundan gelen o kısa mesaj bütün manzarayı kararttı. Dedemi kaybettik. Kaskın içindeki o sessiz çığlık denizin dalgalarına karıştı. Hayal bitmişti ama yol devam etmeliydi. Gece rotayı Ankara'ya çevirdik. Yağmur, gökyüzünün de bu vedaya ortak olduğunu söyler gibiydi. Durmak yoktu. Emaneti yerine ulaştırmak için karanlığı yırtıp geçtik. Ankara'nın gri sabahında sessiz ve karlı bir mezarlığa vardık. Burası, bir yolculuğun bittiği değil, bir hayalin toprağa emanet edildiği yerdi. Cebinden o küçük anahtarlığı çıkardı. Ahşaptan bir motosiklet, üzerinde binlerce kilometrenin tozu, Karadeniz'in tuzu ve bir adamın son arzusunun ağırlığı vardı. Mezar taşının üzerine yavaşça bıraktı emaneti. "Gezdiğim her yer senin içindi ihtiyar," dedi sessizce. "Artık her yol sana açık, her rüzgar senin kanatların." O sözünü tutmuştu. Bir hayal, bir başkasının tekerleğinde can bulmuştu. Belki de en güzel yolculuklar başkaları için gidilenlerdi. Motor yeniden çalıştı ama bu sefer ses daha huzurluydu. Çünkü biliyordu ki o yaşlı adam şimdi sonsuz bir yolda, en sevdiği motorun üzerinde rüzgarı yüzünde hissediyor. Bazı vedalar bir sondur, bazıları ise sonsuz bir sürüşün başlangıcı. Yolun açık olsun ihtiyar, rüzgarın hiç eksik olmasın.